Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Kami dari Klub Supra Makassar, Sukma, keluarga besar Sukma, insyaallah amin. Ada 3 motor di sini yang akan ada 4 motor. Kali ini kita akan memperlihatkan bagaimana caranya tutorial cara memasang klakson keong. Di sini kita akan memasang klakson keong, ada 4 klakson ya, tuh. Tapi sebelum itu kita perkenalkan diri dulu masing-masing. Yang ini siapa namanya nih? Perkenalkan diri dulu. Ini namanya Om Petris, dia agak pemalu orangnya. Kalau depan kamera dia agak pemalu sekali. Tapi nggak tahu kalau depan cewek gimana ya. Ya ini. Hai guys, saya Arman dari keluarga besar Sukma, Supra Kota Makassar. Oke. Lanjut lagi yang ketiga. Yang ini dengan siapa Hai ini? guys, saya nama Ilham, saya dari Makassar, dari member Sukma, Supra Kota Makassar. Nama panggilannya siapa? Om Kumis ya? Kumis. Oh iya iya. Oke. Ini dia motornya. Oh di sini Om Cuk. Dia lagi sibuk cari posisi untuk pasang klakson. Ya, kalau saya sendiri Irfan Sukma. Saya Irfan Sukma guys. Saya juga akan pasang klakson. Nah, sebelum kita memasang klakson, langkah pertama kita siapkan dulu klaksonnya. Ini dia klakson keong, merek CZR. Ini lumayan kencang tendangannya ini. Ini dia dosnya. Harganya cukup murah di pasaran, 100.000 rupiah. Agan sudah bisa mendapatkan 1 klakson 1 pasang beserta relaynya. Yang kedua, siapkan juga kabel. Ini kabelnya, terserah mau warnanya apa, tinggal agan-agan yang atur. Siapkan juga plat besi plat. Terus siapkan kabel tis, ini dia, black disc. Siapkan juga lem lilin. Nah, langkah berikutnya sebelum memasang klakson kita harus cari posisi dulu yang pas. Cari posisi yang pas untuk stang klaksonnya. Ini dia, kita sementara cari posisi dulu. Kita cari dulu posisi, terus setelah kita dapat posisi yang bagus untuk klaksonnya, nanti kita akan segera menyambungkan kabel. Ini salah satu contoh Om Kumis sudah mendapatkan posisi yang pas kayaknya ini. Kalau menurut saya, sekedar sharing guys, pasang klakson itu harus ada spasinya supaya suaranya itu nyaring. Karena klakson itu dia menghasilkan getaran suara. Suara itu berasal dari getaran. Seperti itu guys. Ya, cari posisi dulu yang pas, baru kita pasang. Om Arman juga sibuk pasang ini, cari posisi. Motor saya nanti sebentar. Kita cari dulu posisinya yang ini. Ya lanjut. Ini dia stangnya sudah bagus posisinya ya. Dia posisinya di sini. Nah, ini dia flashernya. Ini kabel ground. Ini yang kabel ground ya guys. Kalian bisa lihat. Kabel groundnya ini dia. Disambung di sini. Ini kabel ground. Satunya lagi ini adalah kabel in output dari flashernya. Flashernya kabel input dari flasher. Yang 2 ini yang sama warnanya ini adalah kabel asli dari klakson standar. Sedangkan ini adalah kabel dari aki. Ya, kalian bisa lihat dari sendiri itu dia. Oke, sudah. Itu kabel dari aki. Tarik 1 kabel aki masuk ke flasher. Oke, flashernya. Om bisa tolong ditunjukkan flashernya, tolong dibuka dulu.
kita mau sampaikan kepada teman-teman sekalian. Ya, buka semua dulu. Kita mau sampaikan kepada teman-teman sekalian nomor berapa colokannya masuk. Buka dulu. Buka semua, buka. Ini kita akan tunjukkan nomornya. Mati. Rusak tahu. Terlepas ki. Jadi guys, ya begini ya. Ini di flashernya ada apa? Ada angka 30, ini dia. Ini 30 kabel dari aki masuk ke sini. Terus yang di depannya aki ini nomor 678 ya. 67A ini kabel ini masuk ke output, masuk ke klakson ya. Sedangkan nomor 98 ini dia. Nomor 98 dan nomor 85 itu kabel asli dari klakson. Ya, seperti itu guys penjelasannya. Nah, halo guys. Ini kita sudah tahap finishing. Selesai masalahnya ya. Kita tinggal coba. Finishing ya, mungkin sampai di sini saja dulu guys. Jangan lupa like dan subscribe video YouTube channel kami. Dan jangan lupa tinggal langsung sini. Ya, akhirnya pemasangan sukses. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, lumayan besar. Begitu. Oke, thank you guys. Jangan lupa tonton video kami selanjutnya. Kami akan membuat video tutorial. Oke, thank you. Wassalam. Bye bye.